Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu halo ona sosializasaun ba eskola husi nivel ensinu báziku no ensinu sekundáriu kona-ba igualdade ba jéneru no prevensaun violénsia bazeia ba jéneru no saúde reprodutiva. Diretór Nasionál Planu no Inkluzaun Afonso Soares hato'o ida-ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa iha lansamentu aplikasaun Android reprodutiva teknolojia ba labarik feto sira iha Timor-Leste, iha Salaun Novo Turismo, tersa-feira semana ne'e. Husi Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, ami halo sosializasaun ba nivel eskola sira, liuliu nivel ensinu báziku, ensinu sekundáriu, kona-ba, primeiru, kona-ba igualdade de jéneru, igualdade de jéneru, prevensaun violénsia bazeia ba jéneru, no mós saúde reprodutiva hanesan ohin aprezenta. Entaun, ami-nia tarjetu ne'ebé ami halo maka ba nivel eskola sekundáriu sira, normalmente ami fó ba 250 alunus, hamutuk ho profesór sira 50, ne'ebé 300, por ezemplu, hanesan tinan ne'e ami halo ona iha munisípiu Ainaro, munisípiu Same, no munisípiu Cobra. Diretór ne'e mós dehan daudaun ne'e planu hotu-hotu kona-ba infraestrutura tenke preenxe kritéria. Hanesan kada eskola tenke halo hariis-fatin feto nian ketak no mane nian ketak, no hariis-fatin tenke saudavel. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.